Thank you very much, members of the press, fellow Malawians, and my colleagues from Malawi First. I want to welcome you to this press conference today. But before we get into the details of this press conference, where we want to highlight issues affecting Malawi, let me start by introducing to you my colleagues that are here. Yeah, you can mention your name. Yeah. Yes, my name is George Makoa, treasurer of Malawi First. Comrade Lighton Mangochi, member, Malawi First. Andrew Masoko Banda, wachiwiri kwa mtsogoleri wa Malawi First. Richard Chimwemwe Mphepo, mneneri wa Malawi First. Mustafa Bongolani, owona za security ku Malawi First. Thank you very much. Having reached that, allow me to go straight into the issues of the day. But before we bring to you what we have organized or what we want to say as Malawi First, allow me to bring to you issues that have just emerged from yesterday. Malawi First is a political group. We don't take sides. We don't belong to any political party. We stand with the poor, the underprivileged, and we speak on their behalf. And so we are here this morning to bring to you issues of fuel before we get into the issues, and issues that are also planned by government through MRA to introduce what they call electronic invoicing system. The same thing that was tried in Kenya, Tanzania and Zambia, but including Rwanda, but this did not work. We feel as Malawi First, with the increase of fuel, and with this what government would like to introduce as the electronic invoicing system, we still want to urge government to do more in order to cushion the suffering of the people, the underprivileged. We know for sure that with what has happened yesterday, where fuel is now up, we know that even transport, people will be paying more, even basic needs, people will have also to pay more. And we are not against the idea of fuel hiking, but our aim as a group is to urge government to find a lasting solution to ease the suffering by finding or making deliberate efforts to make sure that those that live below the poverty line are also living in this country peacefully. The other issue that we would want also to tackle is to do with what MRA is planning to introduce to people that are doing business in Malawi by introducing what they are calling electronic invoicing system, a system that will bring a lot of pain to both those that are doing business and to both Malawians. And we feel that the government should take a heed to revisit this, what they are planning, because in the end, a lot of investors who run from Malawi, who leave Malawi to other countries, which is going also to destroy our economy, the ailing economy. We feel that it is too early for government to introduce what they are calling electronic invoicing system, which is allowing every trader to account for whatever he has or she has in his or her shop. We feel that's an infringement. It means government will be the ones having money, and the people will remain poor. So it is a concern, and we urge government to take heed, and also to find ways and means on how they are going to cushion regarding the issues of fuel, which we feel going to impact badly, negatively on the lives of Malawians. So I hand over to you the mic to my colleague, Mr. Mphepo, to share the same views but in Chichewa. Thank you. Before we get into the details of what we are here for this morning. Thank you. Amalawi anzanga komanso atolankhani amene tili malo ano, tisanafike kumutu wathu umene watibweretsa malo ano, ife aMalawi First taonanso kuti ndi chinthu chopambana kapenanso kuti chofunikira kunati tiyambenso tapanga address kapenano kuwafunsa anzathu aboma pa chinthu chimene chatuluka dzulo chimene chatutumusa Amalawi. Pa nkhani yathu yambirira tikuyang'ana nkhani ya fuel. Pa nkhani ya fuel pa timafuna kuti tidziwe kuti ndi ndondomeko zotani zimene boma layikidza kwa Amalawi enu ake, chifukwa tikuoneka kuna kuti fuel anayenera kukwera, ndipo ndizoona izi tinalekerera mbuyo monsemu. Enanso timabwera pompano kuwauza kuti mavuto a fuel amene tili nawo anayenera atakhala atakwera kalekale, koma chifukwa cha ndale zimene ife aMalawi First sititengapo za ndale, koma timangowunikira kunena kuti dziko lathu liziyenda bwino. Kodi apangapo zotani pambali pa zimenezo? Akufotokoza pa nkhani ya MRA imene akukamba za electronic invoicing system, imeneno ndi njira ina imene iphinje kwambiri anzathu opanga malonda, chifukwa njira imeneyi ikayambikanso ikuonetsa kunena kuti anthu opanga business atha kugwetsa business zawo pansi, chifukwa iyapanga iwo wa force kunati sakwanitsa, ikuwapanga force kuti azizalipira katundu wawo moyambirira angakhale katunduyo asanagulitse kuzera ku MRA. Izi zili chomwechi chifukwa chona kuti tili ndi zitsanzo zoyenerera mdziko mwathu muno zimene maiko otizungulira akhalapo akuchita. Ku Kenya tinaonapo zionesero zikubwera, ku Tanzania taona zimenezi zikukanika, ku Rwanda adafuna kuti ayesere kuti zichitike, zinapezanso kuti zakanika, komanso ku Zambia zomwezi zachitika. Komano kuomba mkota mwa zonsezi, timafuna tione kuti kodi Malawi tikampasa zino ngati zimenezi, amene apindule ndi Malawiyo kapena anzathu amene ali mboma? Ndi timafuna tipeze njira zoyenerera kuna kuti bomalo liganizire lisadayambe kupereka ndondomekozi ku nzika za Malawi. Ku nkhani ya fuel, tikaliyang'ana dziko lathu la Malawi likupezeka kuti lili ndi mavuto kale. Fuel anayenera kukwera mmene tanenera muja, koma mmene akwezera panopa wina aliyense ali okhumudwa, chifukwa kukwera kwa fuel zikutanthauza kuti machesi, soda, shuga amene anali pa 5000 wakwera kale, madera ena anali pa 8000 lero lino. Kodi munthu akwanisa bwanji kuti akafikire mepo? Ndiye timafuna tiziwe kuti ndi ndondomeko zotani zimene boma lilikize pambali poti akweza izi. Komano fuel tikamuyang'ana ndi amene amanyamula chuma cha dziko lathu. Akukweza zino ngati izi zimene zipangisa kuti boma lomwelo likuyesesa kuna kuti chakudya chikhale chosika mtengo, pameneno anthu oti akapeze chakudyacho agulisa, anthu ovutikisisa akuyembekeza kukagula zinthu zamokwera, akuyembekeza kukwera ma transport amenenso ali otani, okwera. Ndiye timafunana kuti tingothandizana nawo kuna kuti kodi ndi ndondomeko zotani zimene angaziyike ndi cholinga chona kuti munthu wakumudzi amene timamuyimirira uja, amene adatika ife kuti kuza kuti maudindo ndi awa, titumikireni uja, akhale kuna kuti ali pabwino. Chotero pamene tikupitirizabe ndi zokambirana zathu, ili ndi gawo loyambirira limene timangofuna kuna kuti as Malawi First amene sititengapo gawo ku nkhani za ndale, ife timayimirira Amalawi, tiyawunikire kunati concern yathu kapena chotikhuza chathu ndikupanga address mavutowa kunati Malawi muno wake boma limuganizire. Zikomo kwambiri. Ngati alipo enanso. Kungoenjezeranso pamenepo, timafuna kunena kuti tikudziwa kwathu, tikudziwa nena kuti kukwera kwa misonkho ya katundu osiyanasiyana kukupanganso involve kuti kukupezekanso mu kukwera kwa mafuta. Ndiye timafuna kunena kuti popeza ku mafutako kuli timisonkho tina timene timamva kuti zina imakhudzana ndi za misewu, zina zimakhudzana ndi zina zimene wangathe kufotokozera, misonkho imene atati achotse imeneyoyo sikuti tingaone chuma cha dziko chikugwa, iyayi. Mwachitsanzo, ngati pali msonkho ku mafuta agalimoto okhudzana ndi zapansewu, kudziwa kwathu tikudziwana kuti anakhazikitsa kale kutolera ndalama ku ma tollgate awiri, Chingeni ndi Dedza. Bwanji achotse timisonkho timeneto kuti mwina mwake kukwera kwa mafuta kusafike poti kuphinja Malawi? Ndiye ndimafuna kupempha nena kuti aboma, pamene mukukhazikitsa izi, taonetsetsaninso kuti misonkho ina imene mungathe kuchotsa, ngati msonkho umene ukhudzana ndi zapansewu, misewu ikutolera kale ndalama kudzera m'ma tollgate. China timafuna kunena kuti pamene mwakweza mitengo kapena kuti kukweza mafuta, mukuyenera kudziwa kuti zinthu monga fotokozera kale atsogoleri athu, Kuti automatically zikhala kuti mitengonso ya matransport ikukwera. Timafuna tipemphe kuti kodi mukamakweza zinthu monga simmadziwa ngati Amalawi, kapena mwina ifa yoti mukakhala pa mpando mmakhala mmayiwala mwachangu, kodi simmadziwa kuti kukwera kwa mafuta kumapangitsa kuti matransport akwere? Kodi mukamakweza mafuta mufuna mutiuze kuti simmadziwa kuti automatically malendi, zakudya ndi zinazo zofunikira zimakwera? Nanga musanalengeze kukwezako, bwanji simmaperekanso chitsogozo chonena kuti pamene mafuta akukwera sitikufuna kunena kuti ama transport mukweze kufika apa? Mumangokhala silent pamene zikubwerano ama transport kungotchajano amene akutchajira. Nkhawa zathu kapena kuti chimene tikufuna kunena ife ngati Amalawi First nchonena kuti mitengo imene yayengezedwa kuchokera dzana kufika lero, imene tayendera ife, ngati ine ndimachoka ku Mangochi, ndi mitengo yokwera kwambiri kuchokera pa mitengo imene idakwera kale nthawi imene mafuta amasowa mdziko muno. Koma mafuta atayamba kupezeka, mafuta nkukwezedwa kufika pa 35, mitengo ija sinatsike. Pamene amakweza mitengo imene timalipira kuchoka pamene ayenjezera dzulo kuti tizilipiranso mitengo yokwera, timalipira mtengo umene nthawi imeneyo amagula mafuta pa lita 10,000, 13,000, ena amalipitsa 15,000. Ndiye adakweza mtengo uja ni wama transport kufika pa mtengo umenewo. Komano kuchokera nthawi imene DPP italowa, sorry, iboma ili litalowa, nsatchulenso za DPP, itasintha ulamuliro, ulamuliro utasintha, mafuta anayamba kupezeka ndipo tinaona kukwera, kutsika kwa mafuta kufika pa 3500, koma mitengo yokwerera ya matransport sinatsike. Inu aboma muli chete. Kodi ndiye kuti inuyo zimene mmadziwa ndikungoyenjezera mitengo koma osamapereka chitsogozo? Zikomo kwambiri. Ya, ndiyikirenso ndemanga pa nkhani ya kukwera kwa mafuta. Izizizi zimayenera kuchitika mbuyomo, koma chifukwa choti boma lapita lija limafuna kupeza voti njira yopusitsa Amalawi, ndi Amalawi anachenjera. Kwa lero lino Mmalawi ngakhale wakumudzi sungamunamize, chifukwa social media ili paliponse kuposa marediyo kapena ma TV amene mmadziwawo. Marediyo amene marediyo amene mmadziwawa, anthu pano pakumagawana mauthenga pa masamba a mchezo. Ndiye timalankhula kuti izizi tangopangani zinthu zikhale zoti anthu ayiwalepo, koma kunali kuzengereza. Mapeto ake ndichatinaona patatsala 3 days kapena 4 days kuti ena alumbiritsidwa, boma la baibai anakweza mafuta kufika pa 35. Anthu oona poganiza kuti ayi, mwina zabwera ndi boma ili, ayi, izi mayenera kutero. Lero lino mafuta akwera. Ndikupempha a Minister of Transport, mubwere poyera, mwatsimikizira Amalawi kuti ndi njira ziti zimene muwateteze Amalawi kuti asafinyike, chifukwa transport imene tikuyendera panoyi ndi ya mulingo wa 13,000 ali pa black market. Kodi nanga chonchi nkoyeneranso kuti matransport akwere? Yankho kwa ineyo ndi zosayenera. A Minister of Transport kapena boma lonse, bwerani ndi strategy yoti mutenge mphamvu yokhala ndi control pa mitengo ya matransport muno Mmalawi, ngati mmene amachitira maiko anzathu, Tanzania, Zambia, Mozambique. Kunoko anthu tikukhalira mphati chifukwa cha negligence ya amaudindo. Ndiye tikumalankhula, kulankhula, kulankhula, tabwera poyera pano. Enanu makhala mukutinena kuti ayi, mukuyimira mbali iyi. Ayi, nkhani ndi yakuti tikufuna tione kusintha. Mafuta akwerawa, mukachosa tina ntinati ndikubwera ndi strategy yakuti control ya transport ikhale yanu, zimenezi Amalawi safinyika kwambiri. Koma kungozisiya is otherwise, ndiye kuti mavuto ndi osayamba. Ena ntawuni mwayamba kuberaberapo, kuthawirathawira, koma ena akuyenderabe mitengo yakale ija. Ndiye mwamangumangu mubwere ndithu mutithandize. Thank you very much. I would like also to remind the government to revisit salaries of civil servants because the burden is not only the poor, only the poor people only, but also those that are working in government as civil servants. So the salary is the same and not even enough to make someone travel to and from 1 up to 30. Fellow Malawians, members of the press, allow me now to come to the second part of our program this morning, where I will discuss more on the High Court Order, Judicial Review number 01 of the 2026. Fellow Malawians, the Malawi First expresses grave concern over the order issued by Justice Kenyatta Nyirenda in the Judicial Review number 01 of the 2026 in the matter of Honorable Richard Chimwendo Banda versus Director of Public Prosecution, the Inspector General of the Malawi Police and the Malawi Police Service, dated 14th January 2026, arising from proceedings alleging the lawfulness of the applicant's detention. While we fully respect the authority of the courts and the binding nature of judicial decisions, it is nonetheless compelled to raise serious constitutional and rule of law concerns regarding the scope and implication of the order as framed. Fellow Malawians, in particular, the order purports to restrain law enforcement authorities from affecting arrest in respect of future and as yet uncommitted offenses. Such relief is extraordinary and legally troubling because, if you are to say the truth, we have never experienced this in Malawi, where someone would be given the liberty to say must not be arrested because he was arrested before, happening for the first time. The Constitution of the Republic of Malawi, fellow Malawians, under Section 42, guarantees the right to personal liberty and protection from arbitrary arrest and detention. However, this constitutional safeguard does not extend to insulating individuals from the operation of criminal law in advance of any alleged wrongdoing. The Constitution protects against unlawful exercise of state power. It does not authorize advance immunity from lawful law enforcement action. But here in Malawi, through our courts, it is happening. For example, the issues of those that were involved in the panga knives were given the liberty, the freedom to say they must not be arrested, happening for the first time and laughable. Fellow Malawians, the constitutional balance is clear. Section 12 and 20 enriched the rule of law and equality before the law, while Section 41 guarantees access to justice where the rights are threatened or violated. Section 103/2 vests the judiciary with exclusive authority to decide whether an issue is within its competence. None of these provisions contemplate or permit prospective restraints on arrest powers in respect of undefined and hypothetical future conduct. Arrest powers arise from reasonable suspicion based on objective facts, not conjecture or anticipation. Members of the press and fellow Malawians, while the civil division was properly seized with a civil question concerning unlawful custody and was entitled, indeed obliged, to intervene where detention exceeded constitutional and statutory limits, remedies for unlawful detention lie in release, bail, damages, or declaratory relief. They do not lie in orders that effectively disable the state from responding to future criminal conduct. Such an approach risks transforming judicial protection against abuse into judicial suspension of the law itself. It means or the judiciary is not following the rule of law. Malawi First is concerned that orders of this nature, however well intentioned, risk creating the perception that criminal law may be selectively imposed for particular individuals, as the case of those that are involved in that are connected to politics, those that are rich, they are treated with some kid gloves. Unlike you and me, whenever we have done something wrong, we rot in jail. This undermines public confidence in the justice system and erodes the foundation principles that no person is above the law. But here in Malawi, some individuals are above the law. You hear them arrested today, tomorrow they are given bail, saying that they should never be arrested. Courts are guardians of liberty, but they are equally guardians of legality. That said, fellow Malawians, members of the press, Malawi First reiterates its unequivocal position that court's orders must be obeyed until lawfully varied or set aside by a competent court. The order issued by or issued in Judicial Review number 01 of 26, Richard Chimwendo Banda versus Director of Public Prosecution, Inspector General of the Malawi Police, and the entire Malawi Police Service, remains valid and binding on all state authorities. The respect for the rule of law demands compliance even where serious reservations exist regarding the correctness or reach of a decision. Our concern, therefore, not with obedience to the order, but with the broader constitutional implications. Judicial remedies must remain anchored to establish constitutional principles and must not drift into conferring advanced protection from lawful criminal accountability. Malawi First remains committed to constitutionalism, judicial independence, and equal application of the law to all persons. And we want to warn here, if this malpractice will continue, where some will be given treatment that is not a treatment that is of kid gloves and to punish others, we will have no option but to mobilize Malawians to demonstrate against what our courts are doing. Thank you very much, members of the press, for listening. Thank you very much, Malawians out there. Allow me at this time, juncture, to hand over the microphone to my colleague, Mr. Mpepo, to say the same, but in Chichewa. Thank you. Zikomo kwambiri atolankhani athu komanso Amalawi nonse kwina kulikonse kumene muli kuonera angakhalenso kumvera. Chiganizo chimene tabwera nacho mmawa wa lero ndikufuna kuwunikira mmene makhoti athu akuchitira monga mmene zinalili pa 1 pa review imene ili number 1 of the 2026 yogwirizana ndi malamulo. Ife monga ngati Amalawi First ndife okhuzidwa kwambiri chifukwa cha ndondomeko komanso ziganizo zina zimene mabwalo a milandu akupereka. Makamaka tikuyang'ana chilungamo chimene olemekezeka athu a Justice Kenyatta Nyirenda amene adapangira lamulo lawo pokhuza gawo la kuweruza kumeneku kwa gawo 1 of the 2026 limene likukamba nkhani ya Richard Chimwendo Banda pameneno ama ali ndi milandu yawo yokhuzana ndi public prosecution kapenano ozenga milandu kapena ofufuza milandu komanso Inspector General of Police ndi Malawi Police Service yonse, zimene zikuchokera mu date ya pa 14 January 2026. Izi zikubwera pofuna kuonetsera kuna kuti tili nacho ife chotsutsa china chimene chikuoneka pamene papa kuoneka kunati pali ena ameneno atha kutsutsa zimene amabwalowo akupeza kuchokera kwa munthu wolakwika pa zifukwa zimene tikuziona kunati zikuphwanya ndondomeko zina zimeneno zinayenera kusatidwa. Pamene ife tikusatira ndithu mopereka ulemu kwa anzathu amaudindo ku makhoti komanso pamene tikufuna kumangirira ziganizo zonse zimene anzathu amakhoti amapereka, sitikufuna kusiyapo kena kalikonse pa zinthu zimeneno dziko la Malawi komanso anthu akuyenera kunati adzisatire kumbali ya makhoti athu. Poyang'ana kwambiri kuona ziganizo zimeneno amakhotiwo amalandira kunati zisatidwe, posatiranso ndondomeko zimene amazipereka kwa wanthu. Amalawi anzanga, chifukwa cha zimene zikuchitikazi, ife a Malawi First ndife okhuzidwabe mbali zina, chifukwa tikuona kuna kuti malo monati makhoti athu ayimirire kwambiri anthu amene ali ovutika kuti chilungamo chipezeke, koma tikuona ngatino amakhoti ayamba kuzembesa chilungamo. M'malo mwake akutsutsana, kuyikira ena kumbuyo kuna kuti awa sakuyenera kumangidwa, kapena ngati amangidwa asazamangidwenso, pamene zinthu ngati zomwezi inuyo ndine titati tatengedwa, mutha kumangidwa lero, mawa mutuluka, mawa lomwelo sakupasani belo, akukumanganiso. Chisanzo tili nacho chimene lero lino tithokoze kuna kuti anzathu ali mboma ndi a Homeland Security Deputy Achisali. Tazionapo zimenezi kuti kumangidwa, pamene akupasidwa belo akutaninso? Kodi akumangidwanso? Now, concern yathu kapena chotikhuza kwambiri tichiona kuti chikuchitika ndi chani ku mabwalo athu a milandu, chifukwa zikuoneka ngati kuli ena amene ali ndi mphamvu kwambiri, kaya ndi ndalama zawo zimene zikupangisa kuna kuti amphawisisa amene ngakawapeze nyumba zathu za ndende sakupeza mwayi ngati omwewo. Wina atha kukhala pa remand ku ndende komweko pa nkhani yongoganizidwa za murder zomwezi, koma mupezeka kuti ali 3 to 4 months sanapitepo pa khoti, koma anzathu usiku omwe chigamulo chikubwera kuna amenewa atuluseni ndipo asazamangidwenso. Ndiye tikukamba kunena kuti mogwirizana ndi constitution kapena buku lathu la Malawi la malamulo, under section 42, ilili limatilola kuna kuti wina aliyense ali ndi ufulu ofuna kupeza china chilichonse zimene ifeyo siti kunati titsutsane nazo, zikuyenera kuna kuti ndithu zimenezi zisatidwe. Ali ndi ufulu ndithu otetezedwa, komanso ali ndi ufulu onena kuti munthuyo atha kumangidwa ngatidi wapezeka kuti akumufufuza kuti munthuyo ndi wolakwitsa. Komano zimenezi tikuziona kuti ndi zosiyana. Pambali ponena kuti khoti lomwelo kapena malamulo omwewo akuyenera kuti ateteze, koma zikuoneka kuti maufulu otetezawa akuoneka kuti ndi awa anthu amene ali okhuzidwa kuti mwina ndi andale. Ndiperekanso chisanzo china pamenepo. Tili ndi anthu amene akufuna chilungamo ku makhoti kwathu, amene chilungamo sichikupezeka. Chifukwa chani anthu asichikupezeka? Alibe owayimirira, ndi anthu ovutika. Kodi ndi chifukwa chani makhoti athu akupanga zinthu ngati zimenezi? Izi ndi ndondomeko zina zimene zikupangisa kuna kuti anthuwa azipezeka kunati akubisidwa. Muchizungu agwiritsa ntchito kunati insulating, ili ngati masking tape amene timagwiritsa ntchito kutchingira waya wa live amene sitifuna kuti shock itigwire. Lero lino ena kumakhoti kwathu akugwiritsa ntchito njira ngati zimenezi kufuna kuteteza anthu ena chifukwa chakuthekera kwawo, pamene tikuona kuti pali anthu ena amene akusoweka chilungamo kuna kuti apasidwe kumakhoti kwathu. Kodi dziko lizikhala moteremu? Iyi ndi concern yayikulu imene ife tikuyiyang'ana mu constitutional balance kapena no mndondomeko zimene malamulo athu akuyenera kugwira ntchito. Mu section 12 komanso section 20 imalimbikitsa kwambiri the rule of law komanso kupanga zinthu mofanana. Izizinso zikubwera mu section 41 imene ikutipasa chilimbikitso kapena no kutipititsa patsogolo kuna kuti chilungamo chikuyenera kuti chiyende mofanana, posatengera kuna kuti uyu ndi wochita bwino, uyu ndi wandale, uyu ndi wakumudzi, uyu alibe mawu amene angafotokoze. Chotero chifukwa cha chimene chichi, ifenso tili odabwa kunati ndi chifukwa chani anthu ena, anzathu ena, akupezeka kuna kuti malamulowa akuwateteza, pamene wina malamulowa sakumuteteza. Tikayang'ana ndondomeko zimene makhoti amapereka kwambiri, zikuoneka kuna kuti amakhoti omwewanso akutsutsana, kaya ndi maloya, kaya ndi majaji. Sitikuziona kuti mabuku amene amawerenga amakhala osiyananso, chifukwa zikuoneka kunati zimene jaji A akuzitenga kapena no lawyer amene akuzitenga, the same constitution imene akugwiritsa ntchito ikupezeka kunati akumpanga override, kapena no akumuona kunati iye ndi ochepera mphamvu, koma ine ndi amene ndingapange. Kodi kuseliko tinene pano kulibe katangale? Chigamulo chimene adapereka chopereka belo kwa Richard Chimwendo Banda pa nkhani imene idakafufuzidwa chikuoneka kuti ndi chachinyengo. Ndipereka chisanzo cha mkulu wina wa business amenenso nthawi ya mbuyomo adapasidwapo belo ngati imeneyi overnight, mkatikati mwa usiku. Chimene chidachitika ndi chani? Tidaonanso mkuluyu akutengedwa ndi kukamangidwa. Kodi nthawi imeneyi tinene kuti malamulo ngati amene wawa mu constitution yathu munalibe, kuna kuti wina sangakapereke chigamulo pa nkhani imene ikufufuzidwabe? Amalawi anzanga, tikuyang'ananso nkhani ina imene ikuonetsa kunati mu nkhani zakuyang'ana kugawikana kwa nkhani za malamulo athu, zikuoneka kuna kuti imene tafotokozera muja zikungokhuza anthu okhawo amene ali ochita bwino, enawa sizikuwakhuza. Ndiye ife chiganizo chathu chinachiona kuti boma kuzera ku nthambi ya a Minister of Justice and Constitutional Affair tili nawo mdziko muno, mwina atabweranso nkutiyankhula timve mwamvemvemve kuna kuti kodi malamulowa amakamba chani ku nkhani za anthu ena, chifukwa tikuona kuti kuli nkhani zambirimbiri zimene ena anasokoneza chuma chimene lero lino chumacho chikubweretsa mavuto mdziko muno, koma ndi anthu amene akungonyengereredwa ndi kusiyidwa popanda china chilichonse, akapasidwa belo palibenso kunati afufuzidwe. Koma tikulirira ifeyo ngati Malawi First mphawisisa amene ali nyumba za ndende, amene akufuna chilungamo koma chilungamocho sichikudziwika mpaka na lero lino, sichikupezeka. Ndiye timafuna tilifunse makhoti athu kunena kuti chonde, inu munayikidwa pamenepo cholinga kuti muteteze komanso mupereke kuona mtima kwa mabwalo athu, kukhulupirika kwa mabwalo athu, kunati oyenera kumangidwa akuyenera kumangidwa, oyenera kuti asungidwe afufuzidwe akuyenera kuti asungidwe afufuzidwe popanda kuopsezedwa. Gawo lina limene Malawi First lakhuzidwa nalo kwambiri ndi ndondomeko zimeneno zimaperekedwa, zimene zikuonedwa kunati ma detention kapenano kusungidwa kwina kwa anthu amene alipowa akumapangisa kunati anthu enieni amene ali olakwitsa sakupangidwa follow kapena sakutsatidwa, komano anthu tikuthamangira kupereka ziganizo zathu mofulumira. Tikudziwa ndithu kuti anthuwa ndi olakwitsa, anthuwa aphwanya malamulo, ndipo chifukwa cha chimenechi Malawi First yapeza selective injustice imene ikuchitika. Nthawi inake the late Charles Ben Longwe adaperekapo nkhani imene kuti kumakhoti kwathu zinthu sizili bwino, zimene ine ndili ndi belo imene inamangidwa pa 20 July 2022. Timalimbana ndi nkhani ngati imeneyi imene tikuionabe kuti ngati tiyitsekerere kufikira mpaka na lero, ndithu dzikoli tilisokoneza. Tiyeni tipereke malangizo, tipereke ndondomeko zoyenerera, tiyeni timange anthu moyenerera popanda kupereka zinyengo. Takhala tikuyimba nkhani milandu ya nkhani za corruption, chikuchita kuonekeratu apa pati chachitikachi ndi Anyirenda ndi chinyengo chachikulu, chinyengo choderera anzathu a prosecution, chinyengo choderera Malawi Police Service, chinyengo chimene chikuderera Inspector General of Police, komanso kufuna kuonesera poyera kuna kuti amphawife tilibe kolira, koma anzathu ochita bwino amene timayika mipando ndi ndalama zathu, iwowa ndi ameneno akuyenera kulandira chilungamo. Malawi First ikufuna itiuze pano moyenerera komanso kutengapo mbali yawo ku nkhani za makhoti, kunena kuti ife tizamvera, tidzasatira, tidzapereka ulemu posatira ndondomeko ngati zimenezi, komanso amakhotiwa akuyenera kunati akhale anthu omvera ndi kusatira ndondomeko zonse zimene zikuperekedwa. Pali mawu amene timawasata amene amakhala ngati nyimbo mdziko lathu lino, kunati palibe wina aliyense amene ali pamwamba pa lamulo, koma mdziko lathu la Malawi zikuoneka kunati malamulo athu pakupezeka andale ndi amene amakhala pamwamba pa malamulo. Nde amayang'ana za Judicial Review number 1 of 2026 imene a Richard Chimwendo Banda versus the Director of the Public Prosecution komanso the Inspector General of Police ndi Malawi Police Service. Ikunena kunena kuti anthu onsewa tiyeni tikhaleni omverana, osatira kusata ndondomeko zimene anzathuwo amafufuza popereka ulemu ku malamulo athu komanso kufuna kumvesera kapenano kutsatira ndondomeko zimeneno anzathu amalamulowo amazifotokoza. Izi tikuyenera tizitenge mwachidwi ngati dziko, chifukwa ngati sizitenga mwachidwi ngati dziko, dziko lathu likunka likuonongeka, and tsiku lina kuzapezeka kuti dziko muno muli zinthu zosokonekera. Kumapeto kwenikweni timafuna tinene kuna kuti ife tiyeni tikhale anthu okhulupirika, tikhale anthu ofuna kusatira lamulo, tikhale anthu ofuna kusatira ganizo limene anzathu amakhoti akupereka, poyang'ana kwambiri kuna kuti tili ndi gawo lalikulu limene Amalawi timasatira, ndiyo bukhu lathu la malamulo a dziko lino. Tikatero, tikasata ndondomeko zimenezi, ndiye kuti china chilichonse mdziko muno chizayenda bwino. Tikuyenera titeteze malamulo athu, tisasewerese poona kuna kuti tipindula chani. Kumapeto kwenikweni, ife a Malawi First ndife ndithu olimbikitsa, ndife ndithu okhazikika kunena kuti constitution ya Malawi itsatidwe, itsatidwe. Komanso tikufuna tilimbikise kukhazikika kapena upaderadera wa makhoti athu, kuna kuti andale asalowererepo. Chotero kumapeto kumene tikupitako, timafuna tilimbikitse kunati ngati amakhoti athu apitirize kumaseweresa umoyo wa anthu a mdziko muno ndikumaona ngati chilungamo chiziyenda kwa anthu andale, anthu amene ali amakhumutcha, ife titengapo njira ina. Tipempha Amalawi abwere pa nsewu. Nkhani iyi si yaying'ono yayi, nkhani iyi ndi yayikulu. Anthu amene akulira m'mizimu kufuna chilungamo m'makhoti ndi anthu ochuluka. Chifukwa chani? Amene akupeza chilungamo ndi anthu ovutika. Chotero ngati sitiyankhidwa molongosoka, ngati makhoti athu sapanga zinthu zimothandiza Amalawi enu ake, ife titengapo gawo lopempha Amalawi kuti tipite pa nsewu. Zikomo kwambiri. Kutheka kuti pali ena ya. Nthawi ina loya wina, Alex Kamangira, adabwera kuvumbula zoterezi, kunena kuti judiciary yadzadza ndi mchitidwe wa ziphuphu onyasa koposa. Amalawi ankakomenta kuti zimenezi ziwunikiridwe, koma Chief Justice sanatengepo gawo lina lililonse kuyankhula za zimenezi. Lero lino tikuona kuti ku judiciary komwe kuja kwachitika bomba loopsa limene boma lapita lija linadzala chikhalidwe chakuti aziderera utsogoleri wina ngati wasintha. Lero lino ku judiciary kukhala ngati mwina ali ndi malamulo aku United States, si amene amalumbira akamatenga maudindo amenewo akasankhidwa. Anadzala bomba popereka mwayi wakuti ngati jaji azitenga pension ali ndi zaka 75, zibwana. Komanso kumamveka mphekesera kuti majaji amalandira m'madollars. Ndi chifukwa chiyani? Kunali kudzala bomba limene likuchitika panoli, zibwana za mchombolende ku judiciary. Sitikunena mopsatira, maprizoni umu muli anthu amene anaponyedwa ndi boma lapita lija, ali pa system ya detention without trial 4 years, 3 years, koma palibe mabungwe amene tikuwaona amadyera mphotowa woti akangomangidwa wina wake amene anazimbayitsa misonkho ya Malawi ndikumapatsa mwanseri kuti pitani mukapangise ma press briefing, ma press conference, akulankhula moyima nawo anthu aumbanda, anthu auchigawenga, kungosonyeza kuti kalipo kalipo. Ndiye ifeyo ngati amene taonapo mavuto, anthu amene ali mboma ili amakumana ndi zoopsa kwambiri, koma palibe amabungwe amadyera mphotowa ankayima poyera kuti inu akuti mukwanzuza, muchite mwakuti, muchite mwakuti. Lero lino akumabwera poyera, mukuphwanya ufulu wa Honorable Richard Chimwendo Banda, kungodziwa kuti kalipo kalipo. Izizizi zikundikumbutsanso zimene zinachitika mu 2020. Amalawi tatopa, tatopa ifeyo kunena kuti zibwana izi zikachitika tikumangokhala chete. Ifeyo tikupita pa nsewu chifukwa Chief Justice sakuonetsa usogoleri wake. Ajaji Kenyatta Nyirenda akuachita overpower anzawo, koma osayitanira ku discipline kuti inu atolankhani mudziwedi kuti chilungamo chilipo, koma kuti chete. Ndiye tikunena motsindika pano zimenezi, aboma mulipo inu, mukazisiyirira izi, ili ndi bomu linadzalidwa, linadzalidwa. Ndipemphe ma MP pamene mukupita ku parliament, civil servant aliyense akhale iko pa nkhani ya pension, aliyense zaka 60 60, salary mmakwacha mmakwacha, palibe zoti awa kwachita specialize ayi. Chifukwa imeneyi ndi bomu. Chenjerani Amalawi, taola. Thank you very much. You have something? Timangofuna kusindika makamaka pa jaji athu Anyirenda kunena kuti nyatsi saphimba, chifukwa pakuchita kuonekera ona kuti ali ndi mbali. Tikanati ali ndi mbali, mulandu omwewo ukumvedwa ndi munthu wina, iwowo date yo sinakwane, kungofika basi pa 1 nkupereka chigamulo kuti munthu uyu asizamangidwenso, atuluke pa belo. Pamenepopo ife ngati Amalawi First sitenga mbali popanga zinthu. Ndinkaona ma statement athu oyambirira, tayankhula nkhani ya mafuta, tayifotokoza bwino. Apanso sitikutenga mbali ayi, koma tikufuna chilungamo chiyende pa mulandu umenewu. Tikufuna chilungamo chiyende, ndipo palibe jaji amene azingochoka uko nkupereka chigamulo chake, chifukwa jaji ngati akulandira ma dollars, ndalama zochoka mthumba mwa ife Amalawi, ndi misonkho yathu imeneyo. Ndiye sitizalola kuti munthu asokoneze zinthu chifukwa choti munake anaphunzira kwambiri. Kuliso anthu ena ophunzira ali konko, buku lake ndilomwe limwe akuwerengalo. Tiziphunzira kulemekezana ku maofesiko. Wina akapereka chigamulo, timusiye munthuyo. Kesi ngati ili m'manja mwa munthu wina, timusiye munthuyo mpaka kesi itipeze, koma osangochokera uko nkuti munthu basi tikuntulusa pa belo. Tisindika apapa kuti mukatengera zibwana ku makhotiko, Malawi First ilipo, tizakhalapo, ndipo ifeyo ntchito yathu ndiyoteteza malamulo a dziko lino, ndipo tidzayesesa kuti chilungamo ngachisayende pa nsewu tiyenera kupita. Zikomo kwambiri. Thank you so much, fellow Malawians and members of the press. We have come to where you can have also questions. Yeah, thank you very much.